Falur enkoraja feto militár sira atu serví ho profisionalizmu, konfiansa no ho dignidade iha instituisaun F-FDTL. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e wainhira abertura semináriu kona-ba asuntu jéneru nian iha salaun Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, kuarta-feira ne'e. Semináriu ida-ne'e ho intensaun atu hakbiit knaar feto nian. Feto mak sai ezemplár ba iha knaar oioin, hanesan sai reprezentante iha instituisaun, governasaun internasionál sira, ne'ebé mak hala'o papél importante ba iha dezenvolvimentu nasionál, no kontribui maka'as funda debate kona-ba konstrusaun sosiedade ne'ebé mak iguál. Depois muda feto sira-nia mentalidade, para depois sira bele hala'o sira-nia karreira ne'e di'ak. Porque ita-nia be konstranjimentu boot iha feto Timor mak mentalidade uma ruma ka be dona de casa. Dona de casa ne'e sira-nia mentalidade ne'e saida, i agora mak ita foin be atu dezenvolve ne'ebé ha'u-nia halo parte ha'u-nia objetivu prinsipál hanesan lideransa militár nian atu muda mentalidade, saida, feto sira-nian em espesiál, para depois bele hala'o sira-nia karreira ne'e ba oin. Signifika katak sira-nia partisipasaun ne'e importante liu prosesu agora. Prosesu hotu-hotu iha rai, iha mundu, iha ne'ebé de'it, ita observa ita-nia be, ita-nia prosesu luta ba libertasaun, envolvimentu feto sira-nian ne'e fundamentál no determinante para depois asegura ita-nia sobrevivénsia ba luta ba independénsia nasionál. Tanba ne'e ita tenke ser valores sira ne'ebé ita kuda ho sakrifísiu no sofrimentu, ne'ebé ita hotu tenke na para, kuantu mais ita tama agora ba sistema be mundu nian. Ne'ebé ema fó importánsia liu ba feto, direitu de igualdade de feto. Hanesan ami sira-ne'e uluk moris mai eskola ne'e ami hatene mak be seksu feminina ho be maskulinu. Agora ne'e mós tama fali igualdade de direitus umanus ne'ebé agora ita labele moris mesak iha mundu ne'e, ne'e kala ita tenke ho país sira, nasoens sira, komunidade sira ne'ebé ita, hanesan, além de que ita-nia funu ne'e uluk komunidade internasionál maka mai fó libertasaun ba ita, la'ós ita rasik maka halo mesak ne'e lae. Lideransa agora sira ne'e foin primeira vez ita iha kapitaun. Ita tinan 24, ita foin iha kapitaun. Kapitaun, tenente lubuk ida ona, iha agora sira kompetente, sira maka, se tinan ida-ne'e, tinan oin mai, ha'u hakarak projeta sira wainhira ba halo ba Nasoens be, servisu misaun ba Nasoens Unidas nian iha rai. Seidauk, mas ha'u atu projeta daudaun ona. Atu ba sira abilitadu ona, tuir ona formasaun iha CTOAP, ne'ebá kursu oioin sira halo ona, ne'ebé sira iha kapasidade, ka abilitadu para atu ba partisipa. Portantu, feto nia partisipasaun prinsipál rezolve problema polítiku, sosiál no ekonómiku. Semináriu ho tema enkoraja feto militár atu serví no profisionalizmu, konfiansa ho dignidade ne'e nu'udar espasu importante ida hodi destaka diálogu sivíl, kolaborasaun, empoderamentu no determinasaun hodi troka ideia sira. Enkuantu membru Komisaun B Parlamentu Nasionál, Deputadu Lídia Norberta Martins afirma, feto nia partisipasaun iha prosesu dezenvolvimentu ne'e importante tebes, no hafoin Timor-Leste hetan independénsia, feto nia envolvimentu liuliu iha vida militár importante no di'ak tebes. Ita hotu hatene katak feto Timor ne'e nia partisipasaun ba iha be prosesu dezenvolvimentu ne'e importante tebetebes. Importante tanba ita haree katak iha prosesu ukun-an mós feto envolve tiha ona ida-ne'e. Tanba ne'e maka agora iha era ida dezenvolvimentu ne'e, feto ninia partisipasaun, nia papél importante iha setór hotu-hotu. Ohin ita mai hamutuk ho militár sira, atu hatete katak feto ninia partisipasaun iha militár ne'e hahú kedas ona husi uluk mai to'o agora. I ohin loron ita haree katak esforsu ida ke boot tebes husi instituisaun ne'e atu dezenvolve instituisaun ida-ne'e liuhusi asegura reprezentasaun feto mós iha be envolvimentu feto mós iha F-FDTL ne'e di'ak. Ita enkoraja para atu nune'e ida-ne'e tenke la'o nafatin ba oin, maibé instituisaun sei bele karik haree mós ba situasaun balu ne'ebé maka às vezes difikulta mós ba feto sira iha la'o sira-nia knaar. Por ezemplu, papél sira-nian iha profisaun ne'ebé mak sira be iha ne'e no mós ho sira-nia papél iha família. Ida-ne'e maka às vezes difikulta, sai dezafiu ba sira hodi bele hodi hala'o knaar ida ke di'ak. Ne'e la'ós de'it ba F-FDTL, maibé feto em geral, feto Timor em geral, ne'ebé mak agora daudaun kontribui ba dezenvolvimentu, liuhusi sira-nia papél iha setores, setór públiku, privadu, sira dezafiu ne'ebé mak sira hasoru ne'e mak ida. Enkuantu feto nia partisipasaun iha vida militár ne'e di'ak tebes, hodi hasa'e kapasidade feto iha vida militár. Nia apresia ba instituisaun hotu ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi fahe hanoin ba feto militár sira, oinsá mak tulun no hakbiit no bele dezenvolve sira ho di'ak liután iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.